Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Nerissa iti Mountain Province. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nadiskubrek iti YouTube daytoy channel yo. Ket ijayan ti pangdengdenggak daytoy nalatak a programam iti radyo. May saakmeten kadagiti subscriber yo. Napanunot ko met apay drama daytoy pakasarita ken ayat. Adda anak iti boyfriend. Awagan tan itinagan a Jerry. Awan ti makunak ken kuana, tanasingpet. Isung uray dagiti kakabsat ko, kayat da ni Jerry apara kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Nerissa dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan na kami atultuladeng kinimanong mo anabaakan, makiasawa kan? Talaga sa anak ka maitulad ka da kayo, manang. No addan to anak yu kini Jerry, ampunak to dya may saa. Tapno addan to matkadkadwak, iti pa nagbaket ko. Alla ni manang, saan kami pa'y nagkasar ka ni Jerry? Angam day tanti bagbakayo. Ay kat awisem nga minen, tagkasar kayon. Saan sapay mo't nakasagana ni Jerry? Agurnong kanupay, manang. Da kayo ti makaam mo. Angam na siya klamay sa, nasken nga agkasar kayon, tani. Manun atawon nga agayan ayat kayo. Agtalon pa'y kano, manang. Ay, ala. Ne, saan kan nga agbirok iti sa bali? Kayat kun ni Jerry nga iso ti pakiasawaam. Pare Jerry, nadamag mo ka din na nagawid ni Laika? Asino alay ka dayta? Nalipata mo. Jay ka na yun nga agmiyos, di high school tayo. Lay ka? Jay natayag kun napudaw. Wan, malagip kon. Nag-message kanyak idi rabi Agim imbitar. Nabayag gayam ang nagtrabaho jay Hawaii. Iso nga itata nagawid, kaya't natayo kano ang makita akabats na. Ibagam lang no ka ano? Sige, siyak ti makisarita kan kuana. Damdamagan na no kaya't yu ti aginom. Ay katuwan ko namlatan Adu ti kwarta na pare. Ay wala. Haway ko naman. Kun single ka no. Nag-divorce da ka no iti asawa na a foreigner. Kasta? Nerissa, ada ni Jerry, urayan na kaiyay salas. Kuna nang ag-date kami. Ngam imbagak, adito'y kami laangan balay amangan. Taagluto Ay kat si kaman. Wen taisupay manan agastos. Ala, ka nga rod sang ngunan. Kababain no pagurayam. Nalalay nga sabay magagluto ng iti siya. Kita man ay tabawang nga gisgisan. Naksutan. Nagpigsa nga minti apoy. Bayamon, tasya akong tagluto. Sige man langan, Jerry. Amok, talaga ang nalaing ka nga agluto. Wala, agtugaw ka lang dita. Uraya man makaluto Wen man langan. Kita man no kasano ti panagluto. Ay, wen gayam. Malagip mo ka di pa nilay ka? Wen Muse tayo in high school. Nagbakasyon gayam manipod Hawaii. Wan. Friend ko iti Facebook. Kat adumat dagiti ipo-post na pictures na iti Hawaii. Nakiasawa iti foreigner. Amom, imbitaran na tayo akabatch na. Wen basta maira na nga awan trabaho. Amok mo busy ka akanayon iti trabaho. Da kayong tulaangan ti mapan. Agasam day ta gastos mo, Laika? Tagparti ka pa iti baboy? Ni manong mat, itala nagawidak.
Kan manon atawan asaan kami ang nagkikita kadagiti kabatch ko. Ado ka dito imbitaram? Adu manong, umayda amin. Sige, makamu ka. Sikamot ti aggastos. Uy, nagdakkel ganda ti balay dalay ka. Kunakon kan kakat. Bimak nang nilay ka. Kasla ka ba ti umunang dita balay da? Kat, anya ngay nga raw. Agatrastan. Unsa? Numuna, kat ni, awan ni Risa. Apay nga min, tasaan mo nga insurot ni Risa. Ay, yata ka no isamsambot na yung opisina da. Kat, agawit na nga raw dan. Papanan nyo? Ha? Ha? Si ka ni Jerry anya. Wan, siya. Siyakmat ni Makoy. Malagip nakpay. Wen, malagip ka. Si katay kachat ko. Wan, Ala, sumra kayo. Adon dagiti sa nga ili di taunag. Nakababayin samat. Oh, anya ko matipagbainan nyo. Umay kayo kit din. nabsuga ko na. Nagadumot ngamin ti sagana nilay ka. Ay, bakla nga talaga. Nakitam dagiti alas na. Agkakangina. Wan nga rod. Diamantin sa Jesing kan kwintas na. Panawan ka pa dito Tama pa anak may agpariri jerwar, wen. Sige. Inak awagan ni Risa. Gumura man nanday dyan, no jak maawagan. Jak maawagan ni Risa. Naka-off sama ti cellphone na. Anda ka matgayam dito, Jerry. Ha? Itay ka pa sa pulan. Apay asap sa pulan na. Awan, kas lang amin naragsakak no si katikadwak. Kasta ka di. Agsigsigarilyo ka? Saan Insardeng kon. Nalamiis di tirwar. Kita mo, nagpuskul ti anggap na. Oh, agsigarilyo ka. Sige man lang, Jerry, amom ka di anapigsa ti apil mo? Pasensya ka na. Diretsa anak namin ngagsao. Kasta ngamin dagiti makalanglangan ko a foreigner iti Hawaii. Kasta gaya. Kaya't mo taginom? Oo na. Mabit lang, ha? Inak mangala. Mabalinta mahit makiinom ka dagiti daduma akabatch ta. Saan? Ha? Ti kayat ko. Dua tala ang agsango. Naberto ka kon, pare. Unero. Di mo makontrolon ti panaginom mo. Sa bagawit ta pa. Agawin kayo? Uwan. Maturog kayon diti balay. Nangag mo, pare. Dito itapay laong. Ado pa iti arak. Itaak lang nga aginom. Alan, itulod ka iti pagturukam, Makoy. Sige. Itulod mo ni Makoy. Nakaturugan dagiti kabatch ta. Kaan dagiti matdaduma, agiinom da pa iti baba. Uwan nga ron. O anya, kaya't mo pa iti ara? Ay, sana na. Mabarbarte ka ko na. Mabutang ka, mabarte. Saan man? Adan sakit di kabutang mo, ha? Awan. Siyak ti medyo naulaw. Jerry, mabalin ka di nga agsadagak di taabakam. Laika. Amom, single la kita. Ngamin, in-divorce ko di asawak. Si Kangay. Adan, nobyak. Sino? Kabats tayo maglaing. Ni Risa. Awan bibiyang ko iti day siya babae. Jerry, makaturturo ka kon. Mabalin ka di nga itulog na kiti silad ko, ha? Anya? Please. Kwan, Jack namin makapag na. Sige na. Itulod na kwan.
Nairnos mo ka din dagiti tugaw kan lamisaan an arama ti dirabi Wan, nga mabit man lang. May sa asilit tinagturugan nyo iti Dayja at Jerry. Anya ti kayat asawan day ta, Laika? Ni manong mat. Ape amas daaw ka. Dakas ka di. Anya ti kayat mong aramidan, Laika? Nagawid ka kadi dito'y Pilipinas? Tapno, makirelasyon iti no asino laditan a lalaki? Manong, liberated ak a babae. Aramidak ti kayat kong aramidan. Sana kasta dagiti babae dito'y. Kasanuda ka arispitwan no kasta ka. Oy, Jerry. Kasarsarita ka. Ha? Anyat ibagbagam? Damdamagagkan ka no kumusta ti party ni Laika. Mayat, mat. Mayat. Kastalaang? Wan, mayat. Ado ka di tinapan akabatch tayo? Ado kami. Ay, sayang. Sa anak-anak kapan. Un nga ron. Malagip na ka din ni Laika? Panagkunak at saan? Sa bagay. Nalatak idi. Tamuse ijay school tayo. Asino ako mamat ngay ama ikumparakan ko na. Ay, adon sa pailahang ubor ko Isumat lagayam adi mo kinut ko ti day ta merienda di ta sangwanam. Nagawid tan. Kaat ko dagin na. Hello? Hello, Jerry. Agyaman na, kasi nung batang tiawag ko. Si Kagayam, Laika. Wan, siya ka ito ay. Kumusta ka? Amo, mamimiss ka. Anya? Agkita ta ko, ma. Ha? Nadlaw ko ngamin nga awan relom. Ada kagatgatang ko arelo. Isong agkita ta, ha? Anya? Pare, apay asaan ka ang maki-group chat kadagiti kabats tayo? Ada ka di group chat tayo? Katuan. Kat amom anya ti pagsasaritaan mi jay. Anya day ta? Nga adda relasyon nyo kanilay ka. Anya? Kasano, may samot ngamin asilid tinagturugan nyo. Ha? Kasano ngayon ni Reza? O anya, si kakaditagluto, wano siya? Ha? Jerry, anya ka di ti mapaspasamakan ka. Kasla ka na yun, anaunag ti pampanunutam. Awan. Adda baro arilom Ginatang mo? Regalo ti may sagayan. Kasta ka di? Ni ka di Laika? Ha? Nakijoy nak iti group chat tayo. Katda kayo ti pagsasaritaan da ijay. Pudno ka di, Jerry? Ti anya? Ti maipapan iti napasamak kada kayo. Iti party ni Laika. Ni Risa. Di mo laam mo? Nga masaksakit anak iti daidyan na damag ko, Jerry. Tsakla kayat nga ipadlaw ka ni ka. Madlaw ko alim mamiis kan kanyak. Gapo ka di, kanilay ka. Adda umawawag kan ka. Awan day toy. Song bata, amangan no nilay ka dayta. Inidakon. Iso ti umawawag. Saan ka di? Iso. Wan. Sige. Agawid kan, Jerry. Agawid kan. Kaya't ko makita ni Jerry. Iso ang nagpakuyog akkan ka. Ibagam ko mano sa dino ti balayda. Asidiptan. Makoy, ibagaman kanya nagbagay kami ka ni Jerry. Kuwang amin. Addan no biyana. Kabats tayo matlaang.
Amok, Nerissa tinagan na. Nabayagdan. Anya ko mate. Awan bibiyang ko kunak lang arudan. O anya, asidagta ka din? Istardang muntun da ito'y lugan, di tabasit abala ije masungad. Ha? Dayta ti balay da? Amom maten, marigrigat damat. Kasta gaya. O sige, siyak ti makaammo kan kuana. Nas ka nga agsarita ta ni Risa. Sige, Jerry. Amok nga danas kan unay nga ibagam kanya. Was-wasan tan ti relasyon ta. Jerry. Pakawanan na ko ma. Sige. Panawan na kwan. Agad-anad ka kumakanayon. Panawan na kwan. Jerry. Awan na aramida, no di timang waya-waya ni Jerry, Mr. Lonely. Sinang sangitak dayta akan nito. Nasakit gayam, no isina na ka, ti kaayan ayat mo. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, ni Risa. Pagayam ni Risa, saan tayo akontrolado tirik na ti may sa tao? Tirik na ngamin kat agbaliw. No kasta, sursurwam ti ag-move on. Tauray kasta tinapasamak iti relasyon nyo kini Jerry, at danto pa'y sumangbay kan ka nga ayat. Kadye kanayon nga ibagak, no sumr ka itinagan ni ayat, nasken a nakasagana ka amasaktan. Gapu tasan nga amin agundaway, katragsak ti itden na. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Nerissa iti Mountain Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.